Mati di, ketharle ke dak lo mati yo. Kejoi pala. Netum staff dun thudet na, laso aphan si latum dak. Iphan ta Karbi Anglong arat aphan ta neli aphrangsi kardom sing pajir aphrangpo kardom. Lasi pini ining duk meme alamthe lo. Kedamtang pusita ajirding ilang. Lasi tarik 21 Chomang akhei atum, ilitum a Karbi Anglong nangkedodun, alanglitum Meghalaya nathu vote pajok ongdunde aphan hadak keton kelang mate raikom saikhi aphan biklo. Puvoiphit ta raikom saikhi atum abang kachoplang thu abang aron re pen achomang atum dak ilitum alongri along nangkedodun kok atum aphan abang khang undesi padam longlap, laso apot abang ning duklo. Alanglitum aphan ke padamdedetji aphansi gari pakhang ansi sansi ilitum kebi, puvoiphit ta hor dak keklem amthu abang ke khang undedet alamthe abang ning duklo leba. Ning duklo. Keman athu dam abang ke kopilo, keman thu abang ke Karbi atum Chomang aphan chokdunde nang, thengdunde nang pu ilitum aphan nangkekhang unthu asonsi thekdamlo. Aphuthak abang ason ilitum aphan Chomang atum aphan tengkheng undun nang pu laso aphuthak si manamdetlo pini anta. Inut arleng theyong si chokche pute lason helo jo. Lasi ilitum akorte lamthe chepaklang alam arju-ik tha nanglitum. Amatsi neli abang police aphan arjulo, police abang pulo, flag ave ke netum ke dhurire. Laso alam lo jo, lasi flag ave pusi latum ta chini. Lasi la Assam Police atum dak duty kedo thu abang ke, neli inut kipuji abang ke latum, mane, vote kipidam Meghalaya la non pulo nang Karbi Anglong kedo achomang atum vote kipidam atum aphan la Karbi atum disturb dun thudet na, laso aphan si latum dak duty do thuronglo. Mane dak public atum pisung dun thudet na, vote kipidam, Meghalaya vote kipidam kedam atum aphan pisung dun thudet na lapusi, latum dak duty do abang neli ke pudam thuronglo. Neli ahin pen abang neli ahin pen abang ke. Alam lo. Ante ladak rong ka. Lasi nanglitum, ilitum akorte alangli lam klar chipi alam nanglitum arjulonglo. Mate media ta thengno aphan pachini alamthe ta nanglitum arjulong ponlo ke. Lasi aron re pen atum aphan abang khang unde, kekhang un-e aron dokok pute khang un nangpo, padam longledet nangpo, bang lapu lapu pen ta hai-et mo non. Yo. Lasi so abang kington nai. Damthu lonang, non abang ke ilitum a-CM aphan lamthe mate kevoi Samson Terang asangho kaningje alamthe lang-ik tha nanglitum. Nungku batai kai pingkong. Itum arong da tilang. Kali mana atum? Apa jong ni pajun chedet. Mane phanang poride. Erang jani neli. Ruling government no. Independent no. Jenson Terang election through duna pori. Jenson Terang ke lahai. Oh. Telang, alak, non abang. Ari, ari phanang pulung lo ita neli, neli rong sot ke phanang neli. Kali. Ini le kan kali. Neli MAC through theta. Amar Singh ne so nanglitum men same match. Ele kam hat ke lila, ke balong. Bos kaprong thana tu lam rap rap phe, ante amen phe. Nanglitum thek ponlonglo alangli CM aphan kevoi alamthe. O lasonsi kevoi nangji, lasonsi lamthe paklang nangji. CM ke dak si thakdun athe ave ke. CM aphan direct si kipu jo. Lason hai nangji, inut kachari abangphu aphan lason lam klar pidun hai nangji, lamthe voi nangji. Question voi lote hala answer nangthakpo. Lason nanglitum klem nangji, nening arongpik labang. Laso amonit aphan chetonglok pute ne mapla te me archuji, la neli YouTube along nangkelang korte ingjir do-an pata neliphan laso contact number nangpitha, neli laphan mapla pen archudamji. Lason hai nangji, lason challenge hai nangji. Yo. Lasi dothulang, ilitum APHLC along nangklemdun Mate hadak Jilangso along aron re pen kedo kali. Halatum aphan kavekson aphuthak de alanglitum kelang kedam, alangli ning duk chepaklang alam arju pon ik thanang. U atum abang ke, itum aphan abang ke ardi si avedetlo. Itum ke Karbi pu chikrong thap nang naklo. Ilitum abang ke. Hala, hong pen kelang atum aphansi kopilo ne ketheklong chinidetlo. Alangtum aphansi kebi non ta ketharleji pu jara avelo. Lasi neli pulo. Hala, banner ketar abang ke PGR along mati di, ketharle ke daklo mati jo. Kejoi pulo. Netum ke toi ke, adak dheri pen iphan tharle ano pusi pu, pulo tharleledet ke. Pini arni nang tharle abang ke itum Karbi arong. Karbi arong te kepangthek ke di, alom ta alom bet ho. Alom bet. Di nini thomang mo bona tharle-etlo. Rongpangthir akomantu lo ne ta ke tharle am-etlo. Pina nini hem ne ma hem no chipu ke itum ke. Karbi Anglong do ta itum ke, adak Karbi Anglong kedo ma. Lasi alangli kipu alam ahok, ahokpet. Aron re pen kedo adim Bihari atum pini penap pen kalilo, ilitum alongri, ilitum alongle lo nangkecherai aphan mon thip adim abang ke eviction ahesi. Thangbak be ilitum a-Karbi Anglong alongle nangkecherai kom atum a-Karbi aphansi eviction dam. Bihari charli ason son eviction ni pini penap kalilo, ilitum achesong sunder dak et dak et chesong. Kaprek kaprek si nangputhu. Non abang ke Karbi aphansi eviction thu. Hadak sarpi sarpo do, mane ke osomar kebi kethi do, mane ke pregnant atum ta doji, atum chelang-et jinso mimete komatlo Karbi Anglong CEM tong kechokche kalilang ma. Neli nangpudakji, laso neli channel hoi along mate YouTube ahin along tumi pahailang ma, laso party aphan. Nanglitum non eviction jasa mo phitene det pahailang mane. Laso aphuthak abang, tini ne pin pen pahai nangnelo. Ilitum aphan Karbi pusita nangkachenek nangkacheholo aphan ilitum monit ti nangnelo. Ining duk meme. Bihari aphan nangli jongsi eviction thekthelo pulote neliphan chiklo jonni mate chiklo jon pho CEM arpu nangpinoi. Neli angton akam pachunji puta kedamtang along social media along tumi ne pulo. Karbi aphan kachinghon angthek kali nangli. Karbi aphan kachenek thu. Hadak ke nangli kipu aron re pensi kedo, aron re pen ilo hadak ilitum alongle lo hadak ke. Lasi pini a video abang la-an chotlo. Lasi langmesen pulote nangtum share tha, like, comment pitha. Ako langmesen pulote laso video abang nangtum un-an pachethang tha. La-an than masi lam ingtonkoklo.